Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita dalam keadaan sehat wal afiyah. Mudah-mudahan yang mana garing di antara kita disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yang mana sehat diawetkan sehatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, dan yang ulun muliakan ibu kepala sekolah serta Dewan Guru SMP 3, yang mana kita doakan mereka seberataan, mudah-mudahan disehatkan badan sidin, dipanjangkan umur sidin dalam keadaan sehat wal afiyah. Karena penting kita seorang murid mendoakan guru. Sehatul alim ghanimatun lil muta'allim. Kesehatan orang alim, kesehatan guru itu adalah keberuntungan bagi murid. Jangankan guru meninggal, guru garing aja belajaran libur. Nah justru itu penting kita doakan. Kemudian kita pada hari ini melaksanakan kegiatan Rabiul Awwal, menyambut bulan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabiul Awwal bisa disebut dengan Rabiul Anwar. Memang di almanak, di kalender tulisannya Rabiul Awwal. Cuma ada ulama yang menyebutkan, menamai Rabiul Anwar. Apa artinya Rabiul Anwar? Rabi itu musim hujan. Anwar itu berasal daripada nur. Nur itu cahaya. Artinya apa? Rabiul Anwar, hujan cahaya. Jadi insya Allah pada kegiatan kita pada hari ini Rabiul Anwar, hujan cahaya. Sekalipun hujan banyu kada, tapi kita yakini hujan cahaya. Cahaya apa? Pertama, nurus silah, cahaya silaturahmi. Alhamdulillah ada acara yang seperti ini kada lain berkat Nabi Muhammad. Dan jangan sampai kita beranggapan ketika Nabi Muhammad meninggal secara zahir lalu berkah sidin habis, kada. Lalu berkah sidin hilang, kada. Barakatu Muhammad mamdudatun ila yaumil qiyamah. Keberkahan Nabi Muhammad mamdudah, dipanjangkan sampai hari kiamat. Di antara keberkahan Nabi Muhammad yaitu kegiatan kita pada hari ini. Jadi kegiatan hari ini bukan karena panitia, bukan karena penceramah, tetapi berkah Nabi Muhammad. Dan kita berdoa dalam kesempatan ini berkat Nabi Muhammad, mudah-mudahan hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena setiap kita pasti ada hajat. Yang mana bujangan ada hajat. Kenapa hajat? Hendak kawin. Tapi nang kawin bang pulang ada juga hajat. Hendak baanakan pulang. Nang baanakan ada hajat, hendak menyokolahkan anak. Walhasil seberataan kita ada hajat. Tapi dalam hajat kita sertakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nomor satu alas silah, nomor satu nurus silah, cahaya silaturahmi. Di dalam kitab silah itu ada dua, ada ngarannya silatus sulbi, ada ngarannya silaturahmi. Tetapi yang terkenal di muntung-muntung kita itu adalah silaturahmi, bukan silatus sulbi. Kenapa jadi silah ada dua? Karena diceritakan di dalam kitab itu kita ini sebenarnya lahir dua kali. Jadi kada sekali, kada kita ini lahir dua kali. Pertama kita lahir dari abah, nang kedua kita lahir dari mama. Cuma bedanya kita lahir dari abah berupa nutfah, berupa
air mani. Nah sedangkan kita lahir dari mama itu berupa jasad manusia. Jadi abah melahirkan, mama melahirkan. Cuma kira-kira tanyaman abah kah melahirkan tanyaman mama kayo? Tanyaman abah sakoleh. Soalnya umbah melahirkan langsung taguring sidin ya Allah. Guru arul takunin ya Allah. Nah itu lain, mama melahirkan antara hidup lawan mati. Nah ini. Kemudian nomor 2 nur napa, nomor 2 cahaya napa? Nurus sholah ala nabi, cahaya solawat kepada nabi. Penting kita memperbanyak solawat kepada nabi. Kenapa jadi penting? Karena di hari kiamat Rasulullah meminandui umat sidin mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman, sampai hari kiamat itu miliaran orangnya. Nang sekarang aja barangkali miliaran orangnya, napa lagi mulai zaman Nabi Adam digabungkan dalam satu tempat ngarannya padang mahsyar. Tetapi Rasulullah meminandui umatnya itu dengan cara di hari kiamat, bilanya bibirnya putih itu umat Nabi, bilanya bibirnya hirang Nabi kada mengakui umat. Jadi bilanya bibirnya putih di hari kiamat langsung ditarik Nabi, dibawa Nabi ke dalam surga. Lalu ujar sahabat, wahai Rasulullah, kenapa jadi sampat bibirnya itu putih? Kenapa jadi penyebab bibirnya itu hirang? Lalu ujar Nabi, bibirnya putih itu karena inya banyak membaca solawat kepada Nabi Muhammad. Jadi cahaya solawat itu diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa putih di dalam, berupa putih pada bibirnya. Jadi orang nang ketujuh membaca solawat kepada Nabi waktu di dunia itu di akhirat kena bibirnya putih. Sebaliknya orang nang kada ketujuh membaca solawat waktu di dunia maka kena di hari kiamat bibirnya hirang. Cuma nih hari kiamat jangan mencangangi muha kawan. Nah hirangnya bibirnya wajar ya Allah. Kayak kisahnya kejadiannya di hari kiamat. Itu nomor 2 sudah. Kemudian nomor 3 nurul Quran, cahaya Al-Quran. Tadi kita hanya mendengar kekawanan kita membaca Al-Quran. Jadi alhamdulillah di tempat kita ada nurul Quran. Penting Al-Quran. Kenapa? Karena Al-Quran mu'jizatun lin nabi wa karamatun li ummatihi, ujar guru ulun, walau kanu a'waman. Quran itu adalah mukjizat Nabi Muhammad. Jadi hebatnya Nabi Muhammad, mukjizat sidin kawa dipegang oleh umat. Amun Nabi Musa, mukjizat Nabi Musa kada kawa dimiliki oleh umat. Nabi Isa, mukjizat Nabi Isa kada kawa dimiliki oleh umat. Tetapi mukjizat Nabi ada nang kawa dipegang oleh umat, yaitu Al-Quran. Bahkan Al-Quran itu karamatun li ummati, menjadi karamah, menjadi kemuliaan bagi umatnya. Artinya apabila umatnya ketujuh membaca Quran maka itu awal-awal kemuliaan bagi umatnya. Makanya ujar Habib Ali, ata'ajjabu, aku bingung, aku heran, orang nang meluhkan bi dhaikun, bi fakrun, aku susah, aku kada berduit, tetapi di dalam rumahnya ada Al-Quran. Ujar Habib Ali napa? Ata'ajjabu, aku bingung, aku heran, orang nang berucap aku kada sing duitan, aku kada sing gawian, aku miskin, aku fakir, walhal di dalam rumahnya ada Al-Quran. Artinya apa? Al-Quran itu hudan lil muttaqin. Al-Quran itu adalah petunjuk. Jadi bilanya kita membaca Quran itu adalah kemuliaan bagi kita, karomat bagi kita, sekalipun kita ini orang nang awam, sekalipun kita ini orang nang kada beilmu. Baca Quran itu awal-awal kemuliaan Allah letakkan di dalam tubuh kita kena. Mudahan kita ketujuh baca Quran. Banyak di antara kita napa Qurannya ada tapi kada bisa, kada membaca Quran. Alasan macam-macam, haur lah. Bilanya haur tabang haurnya. Ya Allah kayak itu tah. Sibuk lah. Terkadang napa alasan mata kada melihat lah. Wah ini Quran pian dari nang halus sampai nang ganal ada. Artinya bila kada melihat Quran nang halus, nukar Quran nang ganal. Di Al-Jahron itu ada ulun melihat Quran nang ganal benar. Harganya murah aja juga pulang. Alasan apa? Kada begigi aja. Ya ujar cucu kai membaca Quran tuh beigut kah kai jar ya Allah kayak itu tah. Apang alasan kada membaca Quran kenapa kada begigi? Modelnya membaca Quran tuh beigut sako ya Allah. Sebenarnya baca Quran tuh kada beigut kayak itu tah. Lain makan kacang, aku kada kau makan kacang, kenapa aku kada begigi? Wajar
Jadi alasan tuh kadeda untuk kita kada membaca Al-Qur'an. Ulun ada satu kisah di Martapura, di waktu ulun di Martapura. Jadi sistem kami membaca lawan guru itu sistemnya murid membaca di hadapan guru membaca kitab. Jadi kada guru membaca di hadapan murid, tapi murid membaca di hadapan guru kayak itu tah. Dan sudah dijadwalkan si anu mulai ini sampai ini batasan sudah. Jadi jur guru ikam wajib mutolaah dan wajib lancar karena mengejar pembelajaran. Sistem tamat ngarannya tah. Sekalinya waktu membaca nih kawan nih membaca pak pal guslu aja. Pak pal guslu wajibun. Seharusnya membaca pal guslu wajibun misalnya nang kayak itu tah. Lalu ujar guru, ikam nih kada mutolaah kenapakah? Ikam nih kada belajar ka di rumah napakah? Kenapa jadi sandat-sandat membaca? Ringkas cerita disariki lah oleh guru tadi lah. Karena memang kewajiban, berarti ini kada bertanggung jawab dengan kewajiban. Umbah itu boleh guru ke rumah, lalu kawan ini mendatangi guru ke rumah. Jadi ujar nang kawan tadi, ampun maaf guru aja. Sekalinya dasar bahasanya nang kayak itu. Ampun maaf guru aja. Ulun tadi ada lancar. Jadi juru guru ikam nih kenapa jadi kayak ini bepander? Ulun agak ujar itu adalah agak itu kejadian nyata. Lalu ujar guru, maka malam tadi aku membawa ikam ceramah. Ikam lancar bana membaca Quran, mengalanteng suara. Bah bagus benar tuh bang membaca Al-Quran. Kenapa jadi ikam mbah bepander agak? Sakanya jinya ulun kada tahu juga aja itu tuh lah. Artinya ini aja bingung gitu nah. Itulah karomah Quran. Orang nang aga membaca Quran tuh lancar. Bahkan bukan itu aja. Ada kejadian guru ulun bekesah. Ada orang ini stroke kebetulan kena pita suara. Jadi setiap hari nang kena pita suara kada kau pandar. Tapi setiap hari buka Al-Quran, buka lambaran. Ada nang sampai ujar nang anak bekesa, ada nang sampai sejus, ada nang sejus setengah setiap hari. Kada membaca kada karena memang pita suara terganggu. Tapi ujar anak ini alhamdulillah dalam waktu setahun abah itu sembuh dan kau bepander mulang. Kada kegampangan itu kada lain karomah daripada Al-Quran. Bahkan di dalam kitab itu bila kita sakit mata buka Al-Quran, lihati Al-Quran. Sekalipun kita hafal, kita bagus melihati Al-Quran. Kenapa? Karena dengan melihat Al-Quran itu ada cahaya. Sakit mata, lihati Al-Quran. Sakit tenggorokan, baca Al-Quran. Jadi Al-Quran itu wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Quran itu adalah penyembuh. Bahkan ada orang nang kada kawa berduduk. Apa ngarannya nih apa ngarannya nih kada kawa berduduk, pinggang nih sakit. Kada kau berduduk cuma baca Quran sambil berabah, baca Quran. Alhamdulillah ujar guru napa kawa bersepeda pulang. Kan bersepeda tuh alahan pada berduduk lagi tah. Nah jadi walhasil itulah keberkahan daripada Al-Quran. Kita melihat video-video nang viral tah tentang Al-Quran. Ada orang nang bisu sekalinya membaca Quran lancar. Nah itu tuh kita nang perlu kita lihat nih lah supaya menjadi motivasi kita di dalam membaca Al-Quran. Kemudian nur napa lagi? Ulun ulang lah. Nurus silah, nur silaturahmi sudah. Nurus sholah ala nabi, nur salawat kepada nabi. Nurul Quran, nur Al-Quran sudah. Kemudian nomor 4 nurul ilmi, nur ilmi, cahaya ilmu. Penting kita hidup dalam keadaan berilmu. Man la yuhibbal ilma la khaira bih. Orang nang kada cinta lawan ilmu tidak ada kebaikan. Ujar Imam Syafi'i apa man arada dunya fa alaihi bil ilm. Barang siapa hendak dunia maka wajib berilmu. Man aradal akhirah, hendak akhirat wajib berilmu. Wa man aradahuma, hendak dunia dan akhirat maka wajib berilmu. Nah apalagi ini para pemuda, ini kan pemuda ngarannya nih. Ya Allah syabun dalam bahasa Arab tolah syabun. Ujar kawan kenapa di pemuda itu dipadahkan syabun karena rancak mengulai sabun ya Allah. Nah itu tuh mandi maksudnya lah itu. Nah kemana memaham. Jadi pemuda ujar guru pemuda itu jarinya di sini di tengah.
Jadi model ini kita 5 jari, ini ngarannya kuitan. Ibu jari ngarannya aja ibu, ya Allah kuitan. Nang kedua ini tuan guru biasanya. Ini tuan guru. Jadi jari ini ada isyarat, ini tuan guru. Makanya kenapa nih kita bilangnya betas B pasti pakai nang ini. Subhanallah, subhanallah. Ini nang mengetek. Kadang nang ini ini banyak orang nang mengetek. Nah, jadi ya Allah. Ada yang betunjul ke situ ya Allah. Nah, itu ada ini pakai ini mengetek karena di dalam sarasitin urat ini langsung masuk ke dalam hati. Makanya biasanya menunjuk tuh ya Allah. Nah, jadi ini adalah isyarat daripada tuan guru biasanya. Karena tuan guru tuh ini haram, ini halal, ini makruh, ini wajib kan menunjuk tuh. Kadeda menunjuk nah ini haram ya, ini halal kadeda. Pasti pakai ini. Makanya ini tuan guru, ini kuitan, ini tuan guru. Adapun ini adalah pemuda. Ini Bang, ini adalah orang sugih. Kenapa ini disambut orang sugih? Karena biasanya orang beutas di sini. Ya lalu ngarannya ya kawan kita nih beutas ya Allah. Nah, itu tah. Ulun kada beutas Bang. Itu tah. Jadi ini adalah orang sugih. Nang ini adalah kenanakan. Ini bukan kenanakan nih nah ya Allah. Nah, jadi ini adalah pemuda. Amun orang kampung, jari ini ngarannya jari apa ya? Jari tengah bujur ya, jari tengah ujung orang jari hantu. Yalah jari hantu aja orang. Ini jari pemuda, ini jari hantu. Berarti ada apa pemuda dengan hantu? Nah itu tah. Ya Allah. Makanya di dalam kitab Al-Junun Funun apa asyababu junun. Bermula pemuda itu jer gila. Ampun maaf lah. Nah itu ulun bisa pemuda nih lah. Bermula pemuda itu gila. Wal junun funun. Bermula gila itu bermacam-macam. Cuma pemuda nang gila tadi nang kada bailmu munong di sini insyaallah kada gila ya Allah. Jadi wal junun punun, bermula gila itu bermacam-macam. Macam-macam gila ada nang ditukarkan kuitan, selawar di rabi-rabitnya. Itu tah. Gaul jer. Padahal menurut hadis di dalam Sahihul Bukhari, kami ada membaca hadis Sahihul Bukhari. Jadi kisahnya Abu Hurairah ditugaskan oleh Rasulullah menjaga gudang makanan. Nah, jadi waktu menjaga gudang makanan, sekalinya Abu Hurairah ini kehilangan gandum. Siapa nang mencuntannya? Maka kada ketahuan. CCTV belum ada lagi barangkali itulah waktu itu. Lapor ke Nabi, wahai Rasulullah, ulun nih Nabi beberapa malam sudah jaga malam di gudang penyimpanan makanan sakanya ada nang hilang. Jadi jer Nabi nang mencuntannya itu bukan manusia. Yalah bukan nang bakapala hirang lain, bukan manusia. Nah jer Nabi bacakan doa ini, kemudian ikam bejaga jam malam. Sekalinya dibacakan oleh Abu Hurairah, bahpang sampai biisukan nang si ambil gandum tadi kata kok keluar. Kenapa dibacakan tempat tadi oleh Abu Hurairah. Lalu dipadahi Abu Hurairah, ikam nih siapa? Lalu ujar nang mencuntan tadi nang kada kau keluar tadi, ulun ini adalah jin. Siapa ngaran ikam? Ismi Gaul. Nah itu kisahnya, ngaran ulun adalah Gaul. Jadi jangan himung-himung disambat anak gaul. Kenapa? Berarti anak jin berarti itu kayak itu lah. Jadi menurut Al-Quran gaul itu adalah jin, ngaran jin, berarti anak gaul anak nang ngalih itu ustadz gaul. Nah ini ngalih ya Allah ya sudah. Nah itu tahu. Itu menurut hadis. Menurut Quran ada di dalam Quran tuh mafiha gaulun ada. Tidak ada di dalam surga itu gaul. Gaul itu adalah minuman nang memabukkan. Jadi gaul menurut Quran adalah anak syaitan. Gaul menurut Al-Quran yaitu adalah minuman nang memabukkan. Intinya jangan himung disambat gaul. Selawar sing bagusan ditukarkan kuitan hakon dirabi-rabit. Kendaraan nyaman bunyinya ya Allah, sakanya dipaculnya apa yang ngarannya toh? Saringannya kayak bup ya Allah. Mata kajut paninian ujar paninian bongol ya sakanya cucu sorang juga sekalinya ya Allah. Nah, itu gaul ngarannya tajar. Jadi penting pemuda belajar makanya nih jari tengah batatai lawan nih talunjuk. Artinya apa? Nih pemuda harus besertaan lawan guru supaya kawan mengarahkan ke jalan nang lurus. Mudahan anak kita orang nang berilmu agama nih lah. Amun nih lah
kanana kada beilmu agama, jangankan di akhirat, di dunia jen kuitannya menderita sudah. Mendengar telepon kuitan, assalamualaikum, waalaikumsalam, kami dari kepolisian, anak pian tertangkap mencuntan rumah orang. Kadalah jadi pikiran kuitan, ya nang kada guring kuitan, ya nang garing akhirnya. Karena garing itu, ulun betakon lawan dokter, garing itu penyebabnya nomor 1 karena makanan, nomor 2 karena keturunan, nomor 3 karena pikiran. Bahkan ujar dokter nang banyak nang garing itu gara-gara pikiran. Kenapa? Kuitan memikirkan anak, guru memikirkan murid. Nah itu iya, nang akhirnya kenapa guru bisa garing, kuitan bisa garing, kenapa? Karena pikiran. Nang ketiga, nang keempat karena keuyuhan. Nah itu makanan, keturunan, kemudian apa lagi? Pikiran, kemudian apa lagi? Keuyuhan. Nah itu bisa mengolah garing. Telepon polisi, waalaikumsalam, siapa? Pembakal. Kenapa? Anak pian berdapatan di kuburan. Nah kada gampangan kuburan jadi saksi ya Allah. Nah itu dah mau kuitan, makanya julun jangankan di dunia nih lah, jangankan di akhirat, di dunia kan mun anak kada beilmu susah benar mau olah kita sakit hati. Nah apalagi di akhirat, kuitannya masuk surga sudah, kuitannya masuk surga, anaknya masuk neraka. Lalu jar anak, ya Allah, ulun ini masuk neraka gara-gara kuitan ulun kada melajari sembahyang, gara-gara kuitan ulun kada menyekolahkan ke madrasah pendidikan agama. Jar Tuhan apa masukkan kuitannya ke neraka juga. Kenapa? Salah kuitannya. Jadi penting kita nih mendidik anak kita dengan pendidikan agama. Makanya kalau kada salah waktu ulun zaman di sinilah dahulu tah ada ngarannya Jumat Takwa. Kada kegampangan guru-gurunya supaya ada mempelajari ilmu agama. Ada pulang kuitannya di neraka, anaknya di surga. Ya Allah, ulun kada nyaman di surga, amun kuitan lun di neraka. Masukakan ya Allah kuitan lun ni ke surga, masukakan. Jar malaikat napa? Malaikat orang tua si ano, ikam keluar dari neraka, ikam masuk ke dalam surga. Kada gampangan, nah mudahan kita bisa anak nang kayak ini nah yalah memasukkan kita ke dalam surga. Nah jadi walhasil penting kita belajar ilmu agama. Ada buah kuitan datang ke tuan guru, anak ulun nih guru ham kayak tupang tuan guru, terkadang bila ada masalah hanyar datang ke tuan guru. Istilah nang waktu kawin makam kada sing padahan lawan tuan guru. Ya Allah, umbah sudah bakal lahir dua laki bini hanyar datang ke tuan guru. Ada nang guru, nah guru duit 20.000, ulun guru ina bakal lahir lawan bini ulun, doakan guru ina bacakan Yasin 41 kali, memberi 20.000, baca Yasin 41 kali, baca salawat kamilah 4.444 kali pulang. Ujar guru kain aja, ikam aja baca sorangan, kok tambahi 30.000 nah ya Allah. Nah itu tuh kada tahu guru sibuk, ilo dibebaninya pulang itu tuh. Datang kan tuan guru, ulun ini bisi anak guru bilanya ulun datang ke rumah tapaknya muha ulun. Bila datang ke rumah tapaknya muha ulun. Jadi ujar guru adalah ikam sekolahkan sekolah agama kadeda guru Kenapa? Kada kau bayar SPP. Adalah ikam bawa hadir ke majelis taklim, kan majelis taklim kada ada BSPP nih ya Allah. Adalah kadeda juga guru bahpang napa gawiannya ulun suruhakan ambil opah behingu sapi. Nah itu biasanya ulun suruhakan ambil opah behingu sapi. Ujar gurunya cocok. Ikam tuh bilanya masuk ke rumah tapaknya muha ikam. Kenapa? Karena anak ikam itu sayang lawan sapi, tapaknya muha sapi, jadinya kada kau membedakan mana muha ikam mana muha sapi kan kayak itu ya Allah. Nah ini pentingnya beilmu. Ngaran anak kada beilmu terkadang lawan kuitan gin bongol bangsat. Padahal di dalam Al-Quran apa? Wala taqul lahuma uffin. Jangan engkau katakan uf itu adalah sesuatu yang menyakiti hati kuitan. Mudahan mama mati bah maginnya Ini anak kada beilmu. Terkadang kuitannya juga pulang, nak ikam jangan sekolah nak tolongi abah main catur. Ya Allah, karena abah kada bisi kawan nih, tolongi abah ulun sekolah kada alasan apakah? Ya nang buka ke sekolahan bepadah libur nih, mbah tuh boleh ke rumah main catur di hadapan rumah lawan kuitan. Sakalinya napa lewat tuan guru lewat guru sekolah, kepala sekolah lewat di rumah. Jadi ujar nang kuitan, nak bersembunyi tuh kepala sekolah ikam lewat. Anu bahe seharusnya nang bersembunyi itu pian. Maka ikam nang kada sekolah, akulah nang bersembunyi. Tadi ulun alasan kada sekolah pian meninggal ya Allah. Nah itu tuh pian meninggal bujur juga.
Nang terakhir adalah cahaya apa? Nurus sodokoh, cahara sodokoh. Nah alhamdulillah ini satu-satunya majelis nang belum tuntungan disurungi nasi sudah ya Allah. Biasanya tuntungan dulu hanya nasi disurungi, ini belum lagi tuntungan nasi sudah disurungi. Artinya apa? Jangan lawas-lawas guru. Paham ya Allah. Apang lihat dulu nih ada nang tahiyat awal sudah. Ya, ada nang tahiyat akhir sudah ya Allah. Ini kada lawas tahiyat akhir ini salam tau ya Allah. Nah, jadi pintar-pintar tuan guru aja lagi. Tapi supaya ada momen Rabiul Awalnya juga, kita sedikitlah mengesahkan tentang mahabbah, tentang cinta. Sekalinya mahabbah itu ada dua. Ada ngarannya mahabbah ghoriziyah, ada ngarannya mahabbah ikhtiyariyah ngarannya. Napa mahabbah ghoriziyah? Mahabbah ghoriziyah itu adalah cinta nang kada perlu belajar. Jadi ada cinta itu nang kada perlu belajar langsung cinta. Ada mahabbah ikhtiyariyah, cinta nang kada kawa kecuali kita belajar. Nah itu. Napa guru jar cinta nang anu kada perlu belajar, nang langsung cinta. Contoh yaitu antara kuitan lawan anak. Kuitan cinta lawan anak kan tidak kita belajar, kita sayang lawan kuitan. Karena kita meyakini pangjasa kuitan tu ganal. Ujar Nabi ummuka summa abuka, ibu engkau summa abuka, kemudian abah engkau. Berarti ibu berapa? 3, abah berapa? 1. Jangan ibu 3, maksudnya jasa ibu ada 3, jasa nang terbesar ada 3. Tapi ngarannya istri itu kan tri itu berapa? 3 ya Allah. Itu adalah itu jasa ibu 3. Nomor 1 jasa mama nang paling ganal. Ini nang paling ganal 3 adalah nomor 1 adalah mengandung. Kada kegampangan mengandung. Anak tu wajib kinta lawan kuitan. Kenapa? Mengandung 9 bulan 9 hari. Nang di bawah 2 kilo, nang di bawah 3 kilo, ada nang sampai 4 kilo. Bah kada gampangan orang mengandung. Ulun kada pang bisa mengandung. Cuma melihat orang mengandung kena seuyuh. Behereng sebelah kanan kada nyaman, behereng ke sebelah kiri kada nyaman. Handak beti lantang nang laki manindihi ya Allah. Handak beti harap kaya nang junggatan mulang itu tah kada nyaman. Ya julun lawan nang lalakian telah hendak membayangkan bini betianan, yaitu nukar samangka nang 3 kilo. Andak diparot pelestari kayak itu tuh perasaan hamil ya Allah. Kada gampangan beherang ngali sembahyang manggah. Kenapa tabawa nang di dalam parut belum lagi mengidam belum. Maka terkadang mengidam aneh-aneh. Napa hendak mencapai gundul kai. Kada gampangan. Jadi ujar nang laki aku jalah begundul kada, artinya harus gundul kai. Kada gampangan ini. Ada nang mengipung kopi, ada juga kopi diminum, ada yang dikipung, nang kayak mengipung mie, nang kada bebanyu tuh. Tuh ngarannya mengidam ngarannya. Kada gampangan. Ya anak-anaknya kayak kopi itu ya Allah. Nah itu tuh kenapa mengidam kopi nih. Nomor 2 jasa kuitan adalah melahirkan. Maka di zaman melahirkan kita bayangkan nih lah, kita kada behera semingguan, lalu behera bungkarasan, hancur muha. Jangan ada CCTV dalam WC itu lah supan seorang. Nah itu tuh. Kenapa? Mahajan kada sampai kalau ini bahasa kotor lah, kada sampai tahi itu sekilo kada sampai. Ya Allah kayak itu tuh. Ada ini nang keluar 2 kilo 3 kilo, kayak apa perasaan antara hidup lawan mati. Maka terkadang bidannya ini bilang ngaran bidan kampung tuha. Jadi ujar bidan apa? Lah kasih hajan, rambutnya sudah tak keluar. Rambut napa? Rambut ampun mamanya. Ya Allah kayak itu tuh. Umbah tertawa kan anakan ya Allah, besunat gin balum lagi ya Allah. Jadi jerbinan alhamdulillah anak pian lahir bakaramat. Napa lahir bakaramat? Lahir bakurudung kuning. Bakurudung napa? Bakurudung selawar dalam mamanya kada tercabut ya Allah. Nah itu tuh. Nah itu tadi napa? Melahirkan. Nang kedua adalah menyusui. Maka menyusui pulang sampai 2 tahun. Ada gampangan. Cuma ibu-ibu bila pian bisi anak babinian itu batasannya sampai 2 tahun, jangan kurang, janganlah labih. Kayak itu tah. Amun lalakian itu boleh lebih dari 2 tahun sampai 30 tahun, 40 tahun itu boleh ya Allah. Nah itu tah. Jadi sampai 50 tahun boleh juga kayak itu nah.
amun bebinan cukup sampai 2 tahun, mun lalakian boleh lebih daripada 2 tahun. Itu bujuran. Itu tah kada bedudustaan ulun gitu tah. Iya, nang terkadang nang anak nela bisi anak ada nang inya menyusu di mana? Di pasar. Kada tahu orang banyak ngarang kana nang katunya bilanya kada dibari hamuk. Nah itu tah. Ya nang diakali kuitannya tah sebelum sampai ke pasar naik di motor tayo nak kasih nak menyusu nak. Nah kayak itu tah diakali karena mun di pasar orangnya banyak. Mun di motor tayo tah paling orangnya bertiga berempat. Lawan juga nang dihigani kai juga ya Allah kada apa-apa juga kayak itu tah. Jadi ujar nang umat nak kasih nak nyusu nak anak ada hakon menyusu. Diancam ulang ikam naknya bila kada hakon menyusu susunya ku bariakan non kai. Ya nang cengong kai kahigane lah. Nah jaka anak dibariakan susu ya Allah. Ringkas cerita sampai akhirnya kai ini berucap ujar kai ini aja nah. Mun anak memberikan bariakan wah ini kenapa aku ini sepal sudah lewat ya Allah anak mahadang dibariakan nam kayak itu nah. Kada sing bariakan. Kai mahadangi juga sakalinya. Kuitan sayang lawan anak kadida istilah cinta, kadida belajar langsung kuitan sayang lawan anak. Ulun ada di pondok pian kucing makan apakah orang-orang kampung tuh bilanya ada kucing rumahnya antar ke pondok. Jadi hibak kucing di pondok mambunya ya Allah. Padahal nang dimakan pondokan tuh intalo, iwak karing nih tuh ada. Jadi bilanya banyak biar setiap hari itu ada. Nah julung kucing siapa pulang nih ini. Jadi di antara kucing na ulun lihatin inilah kejadian bujurnya di pondok. Jadi ada mama kucing ambil intalu dadar. Padahal kada betulang lah. Ambil intalu dadar kayak nah. Ulun lihati sakalinya membawa kepada anaknya. Yuk kuitan. Jangankan manusia, binatang gin ada cinta kepada kuitan. Napa? Buktinya kucing membawakan makanan gasan anak. Bapang napa ulun lihati di situ, ulun ada videonya, ulun lihati di situ, nang mamanya kada memakan, nang penting anakku makan. Nah itu tah, dibawakan intalo, ada anaknya 2 ikong, nang penting anakku makan, biar aku kada makan. Itu kasih sayang seorang kuitan kepada anak. Harimau tuh makan apa yuk? Makan daging. Cuma adalah harimau memakan anaknya lah. Padahal anaknya tuh mengandung apa? Mengandung daging. Itulah harimau pun tahu, oh ini anakku, aku sayang lawan anakku. Kada perlu belajar kuitan cinta lawan anak cinta kepada kuitan, kada perlu belajar. Itu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Bini cinta lawan laki itu kada perlu belajar. Laki cinta lawan bini kada perlu belajar. Kenapa? Itu pemberian dari Allah. Ya walaupun artinya terkadang bisa laki memberi muar. Ya walaupun terkadang bisa bini memberi muar. Ya ada orang datang, guru jar, kayak apa guru supaya mau obati nih supaya jangan tapi apa bahasa kitanya muar lawan laki, jangan muar lawan laki. Bahan lihat pernah muar lawan laki. Jawabannya sebuting sutil di dalam Al-Quran apa? Wala tansahul fadla bainakum. Jangan lupakan jasa di antara kamu tuh. Karena kita terkadang berkhianat, karena terkadang kita berkelahi gara-gara apa? Kada ingat lawan jasa orang. Kakak atau ading terkadang memusuhi lawan kakak. Kenapa? Karena kada ingat jasa kakak. Anak durhaka lawan kuitan gara-gara kada ingat jasa mama. Murid durhaka lawan guru. Jawabannya sebutingnya karena kada ingat lawan jasa guru. Kayak itu tah. Kayak itu jual laki, bini. Kenapa jadi sawat muar lawan laki? Jawabannya kada ingat lawan jasa laki. No sambil bemamai, coba ingatakan nang dipakai itu baju siapa? Tukaran laki. Waktu makan bemamai lawan nang laki. Nang dimakan tuh barasnya baras siapa? Yalah, nah baras laki. Ampiham sarik lawan laki. Kayak itu juga laki sarik lawan bini. Ingatakan bini nang menyapai rumah, bini nang mana pasakan baju, bini nang menggaduh anak. Bahkan setiap malam Jumat, malam Senin bini diperkosa. Ya Allah. Nah itu dah. Insya Allah kada mau sarik lawan bini kayak gitu. Nah jadi walhasil tadilah mahabbah nomor 1, mahabbah tobiiyah atau mahabbah goriziyah. Nang kada perlu belajar. Nang kedua ada ngarannya mahabbah ikhtiariyah, perlu belajar. Ada 4 metode supaya kita cinta lawan Nabi. Nomor 1, ini secara garis besar sebenarnya ini kada kawa dikupas dalam satu pertemuan.
Itu tak perlu kita belajar ke majelis alim, hadir ke acara Rabiul Awal nang lainnya. Nomor satu metodenya ini adalah kita mendengarkan kisah-kisah Nabi Muhammad. Kayak apa kita hendak cinta lawan Nabi Muhammad? Amun mendengar kisah Nabi Muhammad ya kadeda. Jadi cinta itu berasal daripada dua, bisa lewat mata, bisa lewat pendengaran. Ada kalolah pantun orang, tanah pajar pantun orang. Dari mana datangnya asap? Datangnya asap dari api. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun. Jangan ke tahi, ya Allah, mana? Ke hati gitu, nah ke hati. Dari mata turun ke hati. Ulun sebenarnya kada sependapat dengan dari mata turun ke hati. Kenapa? Amun dari mata turun ke hati, kasihan nang buta. Nang buta kada melihat, ya kalah. Bapang napa bisa juga dari mana datangnya cinta? Dari telinga turun ke hati. Kita kada kau sudah melihat lawan Nabi Muhammad. Kita kada kau memandang Nabi Muhammad. Bapang mendengar barang, dengan mendengar ini bisa jatuh cinta. Lalakiannya bebiniannya. Padahal kada cinta bebini lawan lalakiannya, tapi karena rancak mendengar kisah-kisah lalakiannya, lalakiannya itu jar rancak tulah kemaulitan, meregembangan ya kalah. Lalakiannya itu ini kelebihannya. Cinta itu karena dua, lil kamal lawan lil nawal. Jadi kita hendak mengolah orang jatuh cinta itu dua. Nomor satu karena lil kamal, karena kesempurnaan. Jadi bilanya kita sempurna, insya Allah orang cinta. Nah itu ta. Atau bisa juga lin nawal, karena pemberian. Orangnya biasa aja, muha biasa aja. Cuma setiap malam tukarakannya martabak, setiap malam tukarakannya tarang bulan, jatuh cinta bebiniannya. Nah itu ta. Kayak apa guru jar mau olah bini ulun cinta lawan ulun? Jawabannya adalah bari. Tukarakan emas, tukarakan baju ya Allah, tukarakan martabak, tukarakan mie ayam. Insya Allah luluh hatinya tah. Nah itu. Kemudian nomor satu tadi mendengar kisah-kisah Rasulullah. Nomor dua, memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad. Kita rancaki menyebut, makanya nih bisa diamalkan oleh guru-guru. Ulun di SD Qurani Al-Mumtaz. Jadi ujur ulun, nih hari Jumat tadi kami keluarkan challenge apa ngarannya tuh challenge? Apa ngarannya bahasa kitanya challenge apa? Tantangan. Jadi jurulun lawan kan-anakan kami bebuan SD bilanya paling banyak membaca sholawat di bulan Rabiul Awal itu dapat hadiah napa? Ujulun hadiah tas. Jadi bilanya banyak membaca sholawat maka dapat hadiah. Jadi ada nang 1.000, ada nang 2.000, maka nang 2.000 dapat tas. Ada nang 2.000, ada nang 3.000 pula, maka nang 3.000 dapat tas. Laporan kuitannya setelah hari Jumat tadi, guru ajar anak ulun sampai taguring tasbih jadi tangan. Kenapa? Nya termotivasi kada apa-apa dulu kita meiming-imingi dengan dunia, insya Allahnya karena akhirat aja. Kada apa-apa kita awal-awal karena dunia, insya Allah karena Allah aja. Jadi bebuhan pian nang mana bisi anak minta tukarakan baju, jangan sampai memberikan baju dengan hal nang mudah. Itu bahaya seorang anak mendapatkan sesuatu dengan cara nang mudah, tuh bahaya. Bapak napa? Tukarakan baju, aja tukarakan baju. Comalah baca Quran dulu sehari seju sampai sebulan. Ayo ja abah tukarakan sepeda listrik. Comalah baca sholawat sampai 100.000. Ayo ja abah tukarakan apa misalnya HP. Nah tapi lah ikam hafal lah sejus-jus ammalah. Jangan sampai walaupun kita ada duitnya, bah tukarakan baju, langsung tukarakan baju. Itu bahaya karena Tuhannya inya tuh karena terbiasa mendapatkan sesuatu dengan mudah. Kenyataannya mendapatkan sesuatu tuh kada mudah sebenarnya. Kayak itu tah. Tuh dua. Nomor 3, kayak apa supaya cinta lawan Nabi? Yaitu dengan memperbanyak sunnah Nabi. Bujur pang di dalam kitab tuh pian arti sunnah tuh napa yo? Bilanya dikerjakan dapat pahala, bilanya ditinggalkan kada berdosa. Bujur. Cuma bagi pecinta sunnah itu bukan sekedar itu, tapi sunnah itu adalah bukti cinta lawan Nabi Muhammad. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil
fil jannah. Barang siapa menghidupkan sunnahku, maka itu tanda cinta lawan aku. Barang siapa cinta lawan aku, maka inya kena bersama aku di dalam surga. Jadi kita mengerjakan sunnah itu bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad. Ya jurulun lawan santri, amun ikam kada sembahyang qobliyah, amun ikam kada sembahyang ba'diyah, itu kan gawian sunnah. Itu sama seolah-olahnya wahai Nabi ulun kada cinta lawan pian. Modelnya kayak itu. Kenapa? Karena kita kada menggawi gawian Nabi. Karena al-mahabbah al-mutabaah, cinta itu mah ikut. Makanya biasanya ada di buku diare kah? Diare kan apa ngarannya tah? Buku catatan tuh diare. Diari, ya Allah diari. Mun diare itu behiraan ya Allah. Itu tuh. Diari. Napa jar makanan kesukaan laki bibiniannya menulis nasi goreng, lalakiannya pengumpat juga nasi goreng. Ma ikut. Kenapa? Karena al-mahabbah al-muwafaqah. Cinta itu ma ikut. Amun kada sejalur, kada mungkin cinta kita cinta itu karena sejalur tak. Amun lalakiannya katuju maulitan, bebinennya katuju diskon, kada mau itu kada mau. Atau lalakiannya katuju ke dugem misalnya, nalah lalakiannya katuju maulitan kada mau. Atau bebinennya katuju maulitan, lakiannya katuju di warung acil pira lah. Nah ya Allah, itu kada mau juga nya harus sejenis. Nah itu, nah barangkali inilah yang bisa ulun sampaikan. Salah hilapnya minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat, mudahan ada berkahnya. Catatan terakhir, napa cinta itu ada dua, ada nang kada perlu dipelajari, ada nang harus dipelajari, yaitu cinta kepada Nabi Muhammad. Ulun persilahkan pian kemana aja belajar cinta lawan Nabi Muhammad. Barangkali ini Nabi ulun sampaikan. Salahnya minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.